Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwma o ang norokni logi tongo Animesh Debbarma, tini ni Kokborok koktwma rok wngkha. Kokni salo Bubagra khor aguli Rabindra Shatabarshiki Bhavan o hasteni rwngtang bedekni luajimung bai songchajakha Field Doksi rwngphwrwngmani sal. Kokni salo Bubagra khor aguli Rabindra Shatabarshiki Bhavan o hasteni rwngtang bedekni luajimung bai songchajakha Field Doksi rwngphwrwngnairokni sal. A salni pando phaimanjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, rwng montri Ratan Lal Nath, ol montri NC Debbarma no karwi kubuni adongrok. Tate musingwi panda chengwi rikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Pandao kok sana thangthani rwng phwrwngnairokni salno twi kok sawi khwna rikha. Aswk simiya a salo pandao hasteni khorokba rwng phwrwngnairokno sokat riwi borom yapharjakha. Abono karwibo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya tei Maharani Tulsiboti borom yapharjakha kubuni adongrokno. আমরা সবাই মিলে করতালির মধ্য দিয়ে বন্ধুরা, 2018-তে একটা ঐতিহাসিক পরিবর্তনের পর আমরা দায়িত্ব নিয়ে কাজ করা শুরু করেছি। ত্রিপুরার জনতা এক ঐতিহাসিক রায়দানের মাধ্যমে এবং আমি যে দল থেকে আসি বা যে সংগঠন থেকে আসি, সেই দলের এবং সংগঠনের সিদ্ধান্ত মূলে আর এই বনমালীপুর থেকে নির্বাচিত হওয়ার পর মুখ্যমন্ত্রীর দায়িত্বে কাজ করা শুরু করেছি। 9 তারিখে রেজাল্ট এসেছিল, 9 তারিখ শপথ গ্রহণ করেছিলাম ও আমাকে নজন মন্ত্রীকে নিয়ে কার্য পরিচালনা শুরু করেছিলাম। 9 বনমালীপুর আমার কনস্টিটুয়েন্সি, 9454 ভোটের কাছাকাছি ব্যবধানে জিতেছিলাম। আমি যে গাড়িগুলি চলি, দুইটা গাড়ি রয়েছে, একটার মধ্যে 9 লাস্ট নাম্বার রয়েছে। এগুলো আমি নিজে থেকে করিনি, আপনে আপ সেই সংখ্যাটা চলে আসে। মুখ্যমন্ত্রীর দায়িত্বে কাজ করব, ত্রিপুরার জন্য চিন্তা করব, সর্বাঙ্গীণ বিকাশের দায়িত্ব আমাদের কাছে আসবে, সেটা কোনোদিন আমি কল্পনাও করিনি। কারণ কি, সরাসরি রাজনীতিতে আমি ছিলামই না। কিন্তু কম সময়ের মধ্যে ত্রিপুরার মানুষ আমাকে গুরু দায়িত্ব দিয়েছে। আর যারা এই গুরুর ভূমিকা রয়েছে, আজকে তারা আমার সামনে আসীন রয়েছে, আমি আপনাদেরকে করজোড়ে প্রণাম করি। এখান থেকে পুরো ত্রিপুরাতে মেসেজ যাওয়া, ত্রিপুরাতে যা কিছু আছে প্রাইভেট সরকারি কোনো কিছু নয়, সবকিছু ত্রিপুরাবাসী। আজকে ত্রিপুরার মধ্যে সবচেয়ে ধনবান ব্যক্তি কে? ত্রিপুরার কোনো বিজনেসম্যান, ত্রিপুরার কোনো engineer, doctor, chief secretary? না, ত্রিপুরার মধ্যে সবচেয়ে ধনবান ব্যক্তি যদি কে, সেটা আমি। সবচেয়ে ধনবান ব্যক্তি, 37 লক্ষ ত্রিপুরাবাসী আশীর্বাদ আমার কাছে। সবচেয়ে ধনবান ব্যক্তি আমি। বন্ধুরা, আমি আপনাদের কাছ থেকে পুরনো যে ব্যবস্থা ছিল, কিন্তু পরন্তু যদি বিভ্রান্ত, এগুলো থেকে মুক্তি চাই। আমি কি চাই? স্টার্ট আপ চাই, IT hub চাই, ভূকম্প নিরোধক ইনফ্রাস্ট্রাকচার চাই। যে ত্রিপুরাতে একসময় বলা হতো ভূকম্প জোন, তার জন্য পাঁচ মঞ্জিলার উপরে হয় না, আবার পার্টি অফিস হলে সাততলা হয়ে যায়, তার জন্য ভূকম্প নেই, পারমিশন নেই। কিন্তু আম জনতা পাঁচ তলার উপরে তুলতে পারে না, ভূকম্প জোন। এই সরকার আসার পরে আম জনতা multi stories building তৈরি করছে, 14 মঞ্জিলা, 10 মঞ্জিলা পারমিশন দিচ্ছে। আগে আমাদের মধ্যে প্রতিষ্ঠিত করে দিয়েছিল পাঁচ মঞ্জিলার উপরে হবে না, পাঁচ তলার উপরে হবে না। তো আজকে কিভাবে হচ্ছে? মাটি তো সেটাই, ভূমি তো সেটাই, ভৌগোলিক স্থিতি তো সেই জায়গায়। সেই ইনফ্রাস্ট্রাকচারাল ডেভেলপমেন্ট হোক, দৈনন্দিন জীবনযাত্রা হোক, রোজগারের পরিকাঠামো হোক, আজকে 2015-16 যেখানে কৃষকদের আয় পার ক্যাপিটা 6580 টাকা ছিল, কোভিড পরিস্থিতির মধ্যে ত্রিপুরার কৃষকরা পিছিয়ে যায়নি। 11,093 টাকা পার ক্যাপিটা ইনকাম, প্রায় ডাবলের কাছাকাছি। নাম্বারটা পর্যন্ত ভুল, 10,323 নেই, 10,320 না 22, আমার খেয়াল নেই, সংখ্যাটা 23 নয়। এ সরকার বলেছে মানবিকভাবে আমরা দেখব, সংবিধান মেনে দেখব, মানবিকতার সঙ্গে আপিল করে ক্যাবিনেট থেকে সুপ্রিম কোর্টে পাঠিয়েছি, তারপর সুপ্রিম কোর্ট রায় দিয়েছে। এ সরকার ট্রান্সপারেন্ট সরকার, তার জন্য প্রায় 4900-র উপরে আজকে রিক্রুটমেন্ট হচ্ছে, রিটেন টেস্ট হয়েছে। ত্রিপুরার কোনো ব্যক্তি উংলি তুলতে পারবে না যে রিটেন টেস্ট সঠিক হয়নি, ব্যবস্থা ঠিক নয়। এই প্রথমবার এত বড় মাত্রায় একসঙ্গে রিক্রুটমেন্টের রিটেন টেস্ট হয়েছে ত্রিপুরা রাজ্যে। শিক্ষা দপ্তরে 3000-এর উপরে চাকরি হয়েছে টিচারের, 3000-এর উপরে, 3000-এর উপরে। প্রায় 3.5 বছরের সরকার, 3000 উপরে টিচারের চাকরি হয়েছে। 1,23,000 উপরে, 1,13,000 উপরে মানুষের রোজগার সৃজন হয়েছে, সরকারি হোক, প্রাইভেট হোক। আর সেটা প্রমাণিত করে কিষাণ সম্মান নিধি 2,33,400 পরিবারের কাছে 6000 টাকা করে 327 কোটি টাকা বিনা কমিশনে ত্রিপুরার গরিব কৃষকদের কাছে পৌঁছে দিয়েছে। এফসিআই মাধ্যমে প্রকিউরমেন্ট প্রথমবারই ত্রিপুরা রাজ্যে হয়েছে কিষানদের জন্য। 10 টাকা, 12 টাকা ধানের কিলো বিক্রি করতে হতো কৃষকদের, উধারে বিক্রি করতে হতো, বাকিতে বিক্রি করতে হতো। আজকে কৃষক 19 টাকার নিচে, 20 টাকার নিচে ধান বিক্রি করে না। কোথায় 10, কোথায় 20। যে গোবিন পানিফল ত্রিপুরাতে আমরা যে নতুন দিশা নিয়েছিলাম, যে আমাদের অঙ্ক হোক, আর যে রিডিং 100% করার জন্য, সেটা আমরা একসময় 70-80%-এ পৌঁছে গিয়েছিলাম, কিন্তু পরবর্তী সময়ে প্রায় 1.5 বছর আমরা স্কুলে বা কলেজে যেতে পারিনি, তার কারণ সেটা একটু নিচে নেমে এসছে, 52 বা 56-এর কাছাকাছি চলে এসছে। সেটাকে আমাদেরকে আবার চিলড্রেন্স ডে পর্যন্ত, মানে 14ই নভেম্বর পর্যন্ত আমরা শপথ নেব আজকে যে 14ই নভেম্বর পর্যন্ত আমরা আবার 100%, যেটা আমরা 80% করে নিয়েছিলাম, সেটাকে আবার 56% থেকে নিয়ে 100% পৌঁছে দেব, সেই দিশাতে কাজ করব। তার জন্য একটা শপথ বাক্য আমি পাঠ করব, আপনারা আমার সঙ্গে সঙ্গে সেই লাইনগুলো দয়া করে বলবেন। আজ শিক্ষক দিবসের এই মহতী অনুষ্ঠানের পুণ্যলগ্নে আমরা শপথ গ্রহণ করেছি যে আগামী শিশু দিবস 14ই নভেম্বর 2021 সময়কালের মধ্যে আমরা এই সকল শিক্ষার্থীদের পড়া এবং ভাগ অঙ্ক করা শেখাতে 100% সফল হব। Haste gwnangwi palaijakma hai TTAADC haphangni bwkhak twibo palaijakha Field Doksi rwng phwrwngnairokni sal. Chini Honorable Deputy CEM Mwchang Animesh Debbarmano khum tai risa yaphana bisingtwi. Aboni yang ulo chini yang borom gwnangjwk chini Honorable EM, Social Welfare tai Social Education Mwchang T Dolly Reang-no. Aboni yang ulo chini tinini inaugurator chini Honorable CEM TTAADC. Yaksi kotom lai wano. Bo yaksi kotom lai wano. Yaksi kotom lai wano. O panda chengwi rijakha chati kwthar mwswkmani bisingtwi tabuk chwng rwchapmung khwnalainai Folk Music College ni swrwngnai tai swrwngnaijwkrokni bisingtwi. Hambai. Kisa dati dati khaidi volunteers rok chini jora thango. Teacher rokno tamo rijaknai tong rwdi. Chini ha-o tulonamulok chwng chini teacher rokno je nangmani swk salary ba borokni honorarium omo hairok belai khe kom. UA o 2.5 lakh ni simi 4.5 lakh jora borok salary mao. Borokni jagao primary level hoite suru khai university level. Kintu chini oro primary teacher, nini undergraduate teacher, and postgraduate teacher, omo hai nai nai khe hwnkhe belai khe aroni sai nini belai kom hai se. Hwnkhe ani mote hwnkhe teibo nango. Tani hwnkhe chwng chwrai phro chini teacher rokno chwng tabok si belai chwrai rok professional wng thang bai laha, teacher no rang rogwi si lekha ma porio hwnwi nangmani swk borom roliya. Tini missionary o poriwi rang rogwi ma porio hwnwi kwbangma student rok boni teacher no ang ba tini rang rogwi poriwi si rwngo, rang rwya hwnkhe ang kok pori maya. Mane rang ni binimoy no simi si bo si siwo je teacher student ni relation. Teacher chwngno twma guide rwkha, twma phwrwngkha, boni thani bo ang twma sikha. Bono hwnkhe aswk important roliya wng paibila. Chwng chwrai phro si chwng teacher rokno onek borom ma rw, lama rok mala hinkhe sir phwrwngkha, omo hai rok. Tabok omo hai kwrwi kha. Hinkhe o sanskriti, o culture chini society o je tongmani, agi tongmani. Tabok chini teacher rok bo chini student rokno tamo sinai agini hai buwi togwi bo phwrwng manliya. Agile chwng class o pora maya hinkhe latha bai swprak jago, khunju mer jago. Tabok kwrwi kha. Mane teibo relationship hai thang kha. Kintu kaisa jinis o borom rwya wngmani teacher rokno bo hinkhe kwrwi wngrwk wngrwk wng thangpai. Hinkhe ang teacher rokno omono koinani muchugo, chwng teacher rok chini dophani bekreng, dophano songsanai, omo hai khe uansugwi je khainai rok to khaino tongo, hai phano je nini tolani store ni staff rokno chwng omo hai environment ma tobonai je tini baksa class o school o thangya phano ang party ni loge tongo. Suppose tabuk chini Motha ni loge tongo hinwi school thangya, agi CPM ni loge Ganamukti Porishod nini Kormochari Somiti tongo hinwi school khaiya. Omo hai rok khe chini teacher bisingo bo masa musu tongo, kwbangma ya, masa musu bo hai tongo. Hingkhe je bo hai o important post, important daityo o duty khaithaino chini dopha se kwlwknai hai hwnwi sitwtwi phano baksa mane koyekjon borok omo hai tongmani no bo chwng tabuk jara awardee tongnai rok, chini IAS tongnai rok, borokno tei kisa motivate khainani nangnai. Tini chwng nugo kwbangma amchaio chini school, especially chini ADC o single teacher school kwbangma tongo. Aro chini teacher rok thangnani soiya. Tini chwng uansuknani nango o teacher ni salo je ani bwsarokno, ani dophano ang phwrwngmani ang daityo hai hwnwi chwng uansuknani nango. Chini sodor amchai ba nini, especially nini Bisramganj, nini Mandai, nini Simna, ayangni bwkhakni teacher rok jehetu school o kisa kwbang kuk, buini Gondasora nini North Tripura no nai naikha hinkhe onek kwbang kuk. Chwng bango hwnmani no panch jona rok, soi jona rok si bango hi hwnphano. Tei si Gondasora o le kom, single teacher si tongo. Hingkhe chwng aro jaga posting roni nango, transfer khainani nango. Jehetu ayangni student rok, ayangni chini chwrai rok, mwswma poriya, phwrwngnai si kwrwi. Hingkhe a jaga hingkhe chwng mane khula mela salai hai hingkhe chini neta rok bai kwbangma kwrwng laijak. Ano stay order khaisiri, ang oro thangni muchungya, chwng chini Motha o phaijak. Motha o phaisa se ang ayang ma thang sinai pho. Mane chwng kwbangma kok khwnao. Hingkhe ang sadi muchungmani khe hai se. Chini Maharaja, chini Bubagrani uansukmung chini dophano teibo kuchugo phwrwngwi tisawani. Hingkhe chini teacher tongnai rok, chini master tongnai rok, borok bo Maharajani je uansukmungno charonai hi khaka khe, ani mote hingkhe ang Bubagrani samungno charonai ang teacher, ano Gondasora rohordi. Hai hwnwi se chwng physically jara fitness tongnai rok hwnkhe daityo nawi thangkha hwnkhe chini Gondasora amchai North Tripura rogo bo chini bwsarok phwrwngjak sinai. Hwnkhe chwng si phwrwngliya, nirok si phwrwngliya. Hwnkhe aro le swba phwrwng sinai. Chini Tiprasa ki nini Sodor base, nini Khowai base aswk de, na South base aswk de? Aini bo to chini Tiprasa. Hwnkhe chini teacher ni daityo bo ang koinani muchungo a jaga bo kisa nahor bai jadi. I wish all of you very happy Teachers' Day. Mo mung mwswk kolok ang life o nukya kho ang. Chwngwi tongo bak bak. Mo buphuru bo kham paino. Mo mung khamya sak boktwita mannai ang manliya. Ar abo bo Professor Sukhendu Debbarma kok sai thangmani pore ang oro mung chwngri tongna nang bagwi khub difficult wngnai. Tobe ang khub tongthokka tini. It was a great learning for me. Personal life o ang senior student Sukhendu Debbarma no nukha. And I saw Assistant Professor Sukhendu Debbarma. Thereafter, Professor Doctor Sukhendu Debbarma nukha. Je evolution ang nukha. Wonderful. Je borok chwng bai Shillongo cricket thwng tongnai, tini sara prithibi no o nogo twi phaikha. Wonderful. And bini bagwi tausa yapha khoroknwi chwng welcome khlaio. Kirio hai chamdi borok bwskang kok sanani. Hai phano tini ang ma sao teachers, tini Teachers Day o ang nije to teacher ya. Ang ani teacher rok muitu khlaio, thasingo chini Professor Sukhendu Debbarma kok sai tongphuru. It's a fact, teachers rok very important. Ang agi gram ni school o poro hai, musuk thuo aro, swi thuo horo. Hai phano teacher rok phai phuru khe chwng swrwngo hai. Aroni theke Khowai o thangkha, Horihor Shah ni chini khoroksa master tongo, I remember him, I recall him today. Kokborok bo aswk kaham khe mano bo. Khowaini Nomonjoy kamio chini Horihor Saha 7 bochor chini Tipra rok bai no tongwi aro phwrwngkha. And he was the man. Bo ano Khowai town school o twlangwi borti khlaikha. And definitely, gram ni school theke Khowai o thangmani, the first step started in my life was through Horihor Saha. Tini ang bono bo muitu khlaio. Poroborti somoy matric rimani age Milon Dotto hinwi khoroksa teacher, science ebong mathematics o bahai khe interest wngnai, ang agi science rokno kwbang hamjakya hai. Bo bai jokhon malaikha, mathematics o aswk easy khlai rwkha, sal brum brum mathematics se khlai jo ang. Ang hasa hamjakya agi. Ongko khe dur, omo last o naiya nai se. 20 nombor mankhai nwngo. Kintu Milon Dotto bai jokhon ang malaikha, believe me, a ongkoni jor baino ang thangwi computer engineer wng mankhai. So teachers can change your life, your motive, your thinking. Koktisalo IPFT West Teliamura Division ni bising khobjak Sadhu Korkori ADC Village ni Babamoni kamio IPFT bodolni Primary Committee no twi kaisa nangkukmani koksa panda khlaijakha. Koktisalo IPFT West Teliamura Division ni bising khobjak Sadhu Korkori ADC Village ni Babamoni kamio IPFT bodolni Primary Committee no twi kaisa koksa panda khlaijakha. O pandao Tipra Motha yakarwi IPFT ni panda romlaikha khungsini nukhungni khorok brwichi voter rok. Borokno lamsokha Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia, TNA ni kasko Gita Debbarma, East Teliamura Division ni kasko Gobindo Hari Jamatia akosong. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakar phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakar phainai rokno chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Sir Mebar Kumar Jamatia chini chwng Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Sir MK Jamatia ni bisingtwi chwng Tipraland swnam. Tini oro Babumoni Para, Rangamura elaka kwlaio. Obo Teliamura block under o chini Babumoni ADC village. Chini oro tini chwng tini IPFT no hamjagwi oro prai 12 family tei 40 voter tini Tipra Mothani tei kwbangma party ni borok oro chwngno chini oro phai haphaikha. Chini party IPFT o ang borokno khabai khubai lamsogo. Tei borok saimankha chini party IPFT chwng kha kha rogwino chwng swmai tangwi chini ha dophani bagwi samung khai tongo. Chini statehood ni dabino twi Tipraland dabino twi chwng samung aguk tongo. Aboni borok hamjagwi tini borok chwngno jogdan rok phaikha. Aboni bagwi tini ni ching borok oro 40 voter, bises chini oro Kaipeng, Rangkhol, Molsom borok oro bisi tongo o jaga. Ang borokno haino hai belai kheno ani party ni wngwi, ani niji ni wngwi ang borokno khabai khubai lamsogo. Hambai. Sir, nini elakani bumung tamo? Obo elaka Babumoni Para. Hill English Medium School. Obo ani kwcham school. Ang class 6, 7, 6, 7 jora poraikha oro ang. Giant Hill English Medium School. Oroni parani borok rok kwbangma ano sinio. Ani boyes ni borok rok. Boni bagwi ani o Rangamura elakano ang belai hamjago. Ani para Ganda Bormasora, oro mihi chaliya. Chwng agigo bai shortcut hingo. Chwng o Rangamura school pore phoro para chwng hingwi phaio. Shortcut tongo bo lama. Ang chwrai phuru omtwi hingjak. Ang bo o elakani borokno. Boni bagwi Rangamura elaka, Rangkhol tongo, Koloi tongo, Kaipeng, Molsom. Maximum borok ano sinio. Boni bagwi ang tini belai khe tongthokha. Tini Sunday, Robibar. Chini Christian rok khe chwng church o thanglaigo. Oro maximum borok ni Christian ang sai mano. Aboni bagwi belai belai hambai. Tini ang khnakha nirok chini ha dophano hamjagwi, chini party IPFT no hamjagwi tini rok chwng bai join khainai. Chini party IPFT chini nahormung chwng ADC area no kwtal rajyo khlainai, kwtal haste khlainai, boni bung Tipraland. Tak phano chini ADC area go 70% jaga chini jaga tongkho. O 70% jaga no chwng dokhol ma khainai chini bobisot ni bagwi. Aboni bagwi chwng IPFT 2009 ni hoite chwng lagatar andolon khai tongo. Chwng tini ADC area no kwtal haste, kwtal rajyo khlaimaya hwnkhai chini bobisot chini tei upai kwrwi. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwitwino, haba nokrogo tongtwitwino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Tabukni jorao sak nainai eba doctor rok kwrwi hinkhe kebo sak hamwi kaham khe kaham kwrwng tongwi manglak hamo. Tabukni jorao sak nainairok eba doctorrok kwrwi hinkhe kebo sak hamwi kaham kwrwng wngwi bwchawi manglak hamo. Phiyaba laithangnai salrogo hasteni juda juda sak hamnokni sak nainairokni sakao bo koksilchamungrok kasawi tongmani nukjagwi tongo. Jesa phano hindi sadi, phiyaba sak nainairokno tabukni jorao mwtai bai baksa. Tamoni hinba sak hamya kotor kotor bemar panjagwi thwitwi thwitwi wngwi tongmanrogo sudu se sak nainairok omo hai bemarrokni sak hamyarokno operation rok khai kaham kwrwng khe sichawi tubuo, bwchawi tubuo. Omo haino tei kaisa belaino bolaijaknani tei hasteni sakduk tang bedekni mungno kuchugo tisakha Khowai Hangkor sak hamnokni khoroknwi sak nainai Doctor Omullo Debbarma tei Doctor Biswajit Debbarmani twijlmung bai. Koktwmao saimankha Khowai amchaini khoroksa umor bisi 42 ni bukhukni sago belai tumor kotor wngwi tongmani, phiyaba Khowai Hangkor sak hamnokni sakduk bedekni adongrokni sak tharma bai operation successful khlai mankha. Khwnai naidi sak nainokni doctor tamo sakha. Patient wngkha 40 bosorni, bini bo samar kham tongo, tei bini address wngkha Tulasikhor. Hwnkhe bo actually anaro phaikha last 2 sapta swkang, hwnkhe bini kaisa problem hwnkhe bohogo kaisa chakha tongo hinwi sabaio. Hwnkhe bono investigation workout khaimani pore saimankha je bini bohogo kaisa tumor kotorma tongo. Hwnkhe jehetu patient BPL family bo, bo GB rogo thangmaya rok hinwi sao. Hwnkhe ang decide khaikha je ang bono orono khai rwsano. Hwnkhe chwng tini bono operation khaikha, iko ani anesthetist da Biswajit, Doctor Biswajit Debbarma. Hwnkhe tumor khlaimani pore saimankha je 4.5 kg tumor phaikha. Hwnkhe operation to successful wngkha. Hwnkhe aswk resources komni bisingo chwng oro khaimani bai ang khub ma kheno tongthokha. Tai chini je ani je phwrwngnairokno, ani je teachers, GB AGMC ni teachers rokno ang belai kheno hambai rwo. Borok ano haikhe capable khai rwkha. Hwnkhe sir o operation khaitani o mane nongni kunu kebengmung rok toro tong, mane staff rok nango, omo hai teibo unnoto dhoroner khainani bagwi? Kebengmung rok to, ang naikha to chini oro shortage staff to tongo. Haiphano minimum standard chwng manage khai mano, ang hai bo tongo, aswk kom bo kwlaiya. Sir, omswk ojon kotormani tumor karimani kunu problem rok da wngkha tini o jaga o? Kunu problem to wngya. Tangwi hwnkhe moto Khowai District Hospital GB ni slai tekcha mane wngkha o, aboni bagwi kunu problem rok da wngkha? Kunu problem to wngya, emni khe to operation successful. Koktisal 5 September salmario haste gwnangwino palaijakha rwngphwrwngnairokni sal. Koktisal 5 September salmario haste gwnangwino palaijakha rwngphwrwngnairokni sal. Aboni logi logi Joint Movement khorok 123 rwngphwrwngnairokni bwkhaktwi kosom sal palaijakha tei Agulio kaisa kotor himbotobo khlaijakha. Hasteo thangnai tal 19 romwi sebok kwmama bai belaino birmano kwlaijak joto sebok kwmanai rwngphwrwngnairok. Tabuksak jora khorok 600 rwngphwrwngnairok o naithok swngchar yakar langkha. Haste haphangno kosom salni bisingtwi haste haphang teisa borokno rwngnokni saklombo phirogwi tubunani sakha Joint Movement Committee ni rwngphwrwngnai Komol Deb. জবাব তোমায় দিতে হবে। জবাব তোমায় দিতে হবে। শিক্ষক করতে হবে। নইলে এই আন্দোলন, নইলে এই ধর্ণা। আজকের এই কালাদিবস। আপনারা জানেন, আজকে গোটা ভারতবর্ষ জুড়ে 60তম শিক্ষক দিবস প্রতিপালন করছে। তারই অঙ্গ হিসাবে ত্রিপুরায়ও আজকে শিক্ষক দিবস, 60তম শিক্ষক দিবস পালন করা হচ্ছে। আমরা আজকে শিক্ষক দিবস দিনটাকে কালো দিবস পালন করছি, তার একটা লক্ষ্য, আমাদের সহকর্মীরা আজকে স্কুলে শিক্ষক দিবস পালন করছে, আর আমরা আগরতলা শহরের বুকে রাস্তায় দাঁড়িয়ে আজকে কালো দিবস পালন করছি। শিক্ষকরা 19 মাস ধরে বেতন নেই, কি আর্থিক সংকটের মধ্যে দিয়ে আছে, 106 জন প্রয়াত হয়েছে। আমরা এই কালো দিবস দিন থেকে রাজ্য সরকারকে জানান দিতে চাই, আমাদেরকে স্কুলের আঙ্গিনায় নিয়ে যান, আমরা আমাদের পূর্বের ন্যায় আবার স্কুলে যেতে চাই। তাই আজকে আমরা এই কালো দিবস পালন করছি। আমাদের কাছে শিক্ষক দিবস না, আমরা সত্যিই মর্মাহত, আমাদের মনে দুঃখ হচ্ছে। আজকের দিনে আমাদের স্কুলে থাকার কথা, আমরা আজকে আগরতলা রাস্তায় দাঁড়িয়ে কালো দিবস পালন করছি, এটাই সবচেয়ে দুঃখ নিয়ে। Traffic tang bedekni saktharma kwrwi wngma bai Chorilam National Highway o khungnwi malkhung thutai laikha dadak sidak khlai. Traffic tang bedekni saktharma kwrwi wngma bai Chorilam National Highway o khungnwi malkhung thutai laikha, aro sak dukhu mankha khoroksa. Koktisal phung damsini hai tama jorao Aguli National Highway Chorilam hathini TR 01 SO 0520 lambani khungsa Maruti malkhung bai TR 01 C 1702 lambani khungsa lori thutai laikha. Patimungo sak dukhu mankha khoroksa malkhungo tongnai. Thanglaisu khainai lukurok sak dukhu manwino tikhlai Bishalgarh bwkhakse sak hamnogo tlanglai-kha. Chorilam hatio traffic tang bedekni saktharma kwrwini bagwino omo hai khe salbrum lahar deramung wngwi tongo hinwi saka thanglaisu khlainai lukurok. Aswk simi ya Chorilam hatio kaisa traffic ni sep rwna bagwi bo kok tisaka. কি হয়েছে ভাই এদিকে? অ্যাক্সিডেন্ট একটা হয়েছে চরিলাম। আনুমানিক কটার দিকে? তো 10 মিনিট আগে। চরিলাম বাজার স্ট্যান্ডের ভিতরে সবসময় অ্যাক্সিডেন্ট হয়। ট্রাফিক মাঝে মধ্যে থাকে, আবার মাঝে মধ্যে থাকে না। আপনার কি ফায়ার সার্ভিসে খবর দিয়েছেন? ফায়ার সার্ভিস না, এমনি গাড়ি সরানো হয়েছে আর কি। ওয়াগনার গাড়ির সঙ্গে একটা ট্রাক গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আর কি। আচ্ছা, তোমার নাম কিতা? আমার নাম অভিজিৎ সেন। এই জায়গাতে ট্রাফিক সবসময় দেওয়া না তো। Phungo twimani twio kochogwi thangkha jaijor twi bai baksano. Phungo twimani twio kochogwi thangkha jaijor twi bai baksano. Abo bo wani jaijor ya, it cement rod riwi swnamjak pakani jaijor. Patimung Sabrumni Satchan block bising khopjak Thaibong tei Betaka kainwi ponchayatni bising amchai Mono twimani sakao tongma jaijor. Laithangnai jorao Satchan block ni engineer Suhel Alom ni twidulung bai khok basi rasai rang swbai swnamjakmani jaijor. Sal kolok romwi Thaibong ponchayat no modern village swnamna naharmung twi juda juda samung tang yago naharjakmani. Aboni bisingtwi no phasalo rural tang bedekni kaisa bodol jaijor naina thangmani tei approach lama swnamnani bagwi kamini lukurok bai kokbo samani. Borokni bwkhaktwi bo sajakmani daktino o samung bwtang chengjaknai hinwi, phiyaba aboni bisingono omo hai khe patimung patiwi thangkha. Kamini lukurok tamoni bagwi aswk omo hai khe jaijor bai thangkha, thangnani nangkha, tamo uklogo huijak koktong kwchang kwchang rwtwkmung khainani sanmung tisakha. ব্রিজটা তৈরি হয়েছে কতদিন? 10 বছর প্রায়। তো এর উপর দিয়ে কি মানুষ যাতায়াত করা শুরু হয়েছিল? না, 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 এদিকে কোনো যাতায়াত করা শুরু হয়নি, এদিকে রাস্তাও হয় না। তার মানে এই 10 বছর যে ব্রিজ হয়েছে, এখন পর্যন্ত একটা বাইসাইকেলও এর উপর দিয়ে যায় নাই, না? না, না, না। এখন কি হয়েছে? এখন কি হয়েছে ব্রিজটা? আজকে সকালবেলা 8টার দিকে ব্রিজটা ভেঙে পড়ে গেছে। এই যে এটা কোন নদীর উপরে ব্রিজটা বানানো হয়েছে? মনু নদীর উপরে। এই জায়গাটার নাম কি? থাইবং পঞ্চায়েত। ব্রিজটা কিসের লাগি বানানো হয়েছিল? কোন কোন পঞ্চায়েতের জনগণ? থাইবং পঞ্চায়েত টু বেতাগা পঞ্চায়েতের যোগাযোগ সুবিধার্থে বানানো হয়েছিল। কিন্তু চালু হয়েছে না? না, না, না। কেউ আইছেনি ব্রিজটা যে ভাঙছে? না, কেউ আইছে না, দেখছি না এখনো। দপ্তরের পক্ষ থেকে কেউ এখনো আসেনি? না, না। আপনারা কি চান? আমরা কি চামু, এটা ব্রিজটা আবার নতুন করে পুনরায় ঠিক করুক, কইরা বেতাগা পঞ্চায়েত টু থাইবং পঞ্চায়েতে যোগাযোগ সুবিধা হোক, আমরা যাতে ওইদিকে যে এই পঞ্চায়েতে যেতাম পারি, ওই পঞ্চায়েতের লোকও যাতে এই পঞ্চায়েতে আইতে পারে। কতজন আছে এই ফ্যামিলি এই দুই পঞ্চায়েতে? দুই পঞ্চায়েতে প্রায় 3-4 হাজার লোক হইব। তারার কি চলাচলের একমাত্র রাস্তা এটা? এইটাই রাস্তা। এখন এই ব্রিজটা ভাঙার আগে কিভাবে চলাচল করতো? তারা নদী দিয়া করতো, নাইলে মনুঘাট বাজার দিয়া যাইতো, নাইলে হরিণা দিয়া যাইতো, নাইলে মনু দিয়া। মানে ব্রিজ হওয়ার পরেও ব্রিজ আর চালু হয়েছে না, মানুষ আপ ডাউন করতে পারছে না? না, না। কোন জায়গা এটা? থাইবং পঞ্চায়েত। কি সমস্যা হয়েছে আপনার এখানে? ওই তো আজকে সকালবেলা 8টার দিকে বলে ব্রিজটা ভাঙ্গা পড়ছে। কি ব্রিজ এটা? এটা মনু নদীর উপরে দেওয়া হয়েছিল। কবে বানিয়েছিল ব্রিজটা? প্রায় আজ 10 বছর, প্রায় 10 বছর হবে। চালু হয়েছিল না ব্রিজটা? না, না, না। রাস্তা আছে না ব্রিজে যাওয়ার? না, রাস্তা নাই। তো কি কারণে চালু হয়েছে না এটা? এটা রাস্তা হয়েছে না, এটা এখন কি করা হয় এটা তো সঠিক আমি তো বলতে পারি না। তো কি মনে হয় আপনার কাছে ব্রিজটা ভাঙার কারণটা কি? ওই তো শুনছি সকালবেলা আপনার এই যে বর্ষার কাঁচরা ময়লা জমিয়া এরপরে এটা ভেঙ্গা পড়ে গেছে। এই ব্রিজের উপর দিয়ে কি এখন পর্যন্ত উদ্বোধনও হয়েছে না, চলাচলও কেউ করছে না? না, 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 আমার নজরে এখনো পড়ছে না। উদ্বোধন হয়েছিল না ব্রিজ? না, উদ্বোধন হয়েছে না। কত বছর পুরানো ব্রিজ এটা? আচ্ছা, প্রায় 10 বছর হবে। বানাইছে যে? বানাইছে যে। কিন্তু কোনো লোক এটার উপর দিয়ে আপ ডাউন করতে পারছে না? না, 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 না। কিভাবে মানুষজন এই পঞ্চায়েত থেকে ওই পঞ্চায়েতের লোক? তো জল কম হলে নদী দিয়ে আসা যাওয়া করে, আর না মনুঘাট দিয়ে যা বা হরিণা দিয়া, এইভাবে যায় আর কি। এলাকাবাসী হিসাবে আপনাদের কি দাবি থাকবে? ওই তো আমাদের দাবি বলতে ব্রিজটা আবার নতুন করে পুনরায় হোক, তাহলে আমরা সাধারণ লোকের উপকার হবে। কোন জায়গা এটা? থাইবং পঞ্চায়েত। এই যে ব্রিজটা এখানে বানানি হয়েছে, কোন নদীর উপরে বানানি হয়েছে? মনু নদী। মনু নদী। কতদিন হয়েছে ব্রিজটা বানাইছে যে? 10 বছর। এটা কি কারণে বানাইছিল ব্রিজটা? বেতাগা পঞ্চায়েত টু থাইবং পঞ্চায়েতের যোগাযোগ, মানুষ আওয়া যাওয়ার লাগা, যোগাযোগ সুবিধা লাগা। এই ব্রিজটা তৈরি হওয়ার পরে চালু হয়েছিল নি? না, না, চালু হয়েছে না। তো এটা একটা রোড আছে নি? না, না। না, এখনো রোড নাই। কিতা হয়েছে এক্ষণে? এটা ভাঙ্গা পড়ে গেছে গা আজকে সকালে 8টার দিকে। আজকে? হ্যাঁ। আজকে। বিগত, আপনাদের বলার উদ্দেশ্য হলো বিগত 10 বছরে এর উপর দিয়ে একজন মানুষও যাতায়াত করে নাই? না, না, না। না, এমনি মানুষও ওই হাফটা হাফটা দিয়ে। Tini kokni salo thamchi sini Risomuk Bilonia Ratanpur ADC village o BJP ni MDC Hongsu Kumar Tripura ni sakao choprojak patimungno twi khadumung phunuklaikha. Tini kokni salo thamchi sini Risomuk Bilonia Ratanpur ADC village o BJP ni MDC Hongsu Kumar Tripura ni sakao choprojak patimungno twi khadumung phunugwi kaisa kotor himbotok khlaijakha. Aro phaimanjakha thamchi sini Risomuk Jonojati Morcha ni kasko Prosenjit Tripura, thamchi sini BJP mondol ni kasko Osesh Boido, Salgra Pilak Hangkor Jonojati Morcha ni kasko Anando Tripura no karwi kubuni adongrok. আমরা জবাব চাই। হংস কুমার ত্রিপুরার উপর অত্যাচার করা হলো কিনা জবাব চাই। লাল মোতা ষড়যন্ত্রকারী, লাল মোতা হুঁশিয়ার। ষড়যন্ত্রকারী লাল মোতা নিপাত যাক। Ektu somoi bo sisa opekha ma khenai, aboni sathe sathe chwng bibhinno rajnoitik dol, bibhinno rokom joto sorojontro phano khemaio, kintu abono kok khnaya mani Tipra Mothani Greater Tipraland kono somoy sofol wngya, bole joto sio, ang bo sio, apni songkara rok bwskang bata tongnai, je media bondhu rok apni songbono kaham khe sio, kintu aboni bo ang joto Tripura basi 12.5 lokho Tripura ni jonogon, ST jara tongwi ronai, bishesh kore Tripura, Jonogon pokho theke abedon, to bono oino hui hui amani, kintu Bharatiya Janata Party ni loge o tongwi 2023 ni nirbachono tritiyo bar Bharatiya Janata Party sorkar protistha khlainani bagwi tabuk jotono Mondol Jonojati Morchar uddog bai je chini Hongso Tripura Mohasoy MDC, birodhi dolni neta, bini uporo Tipra Motha o Lal Motha dari ni akromon no protibad janai tini chwng ekta bikhub misil. To bikhub misil o chwng mamika Hongso Kumar Tripura bungkha ekjon jonojati MDC. Kintu chwng chini jonojati kheno chwng Tipra Motha thangsa, thangsa, thangsa hwnwi bibhinno rokom chokranto khe naio chwngno. Kintu aini ekta kok khe thangsa kokhono wngmaya. Keno wngmaya hinkhe Gonomukti Porishod dare kichu din age je ekta Facebook, social media o jeta nukmo Radhacharan Debbarma ni bini je ekta kok. Kokhono bo thangsa bo wngya. Oino another dol no bo bong support khlaiya, bo ekjon Gonomukti Porishod dari ni bokto. To ang sani naio je chini Bharatiya Janata Party ni loge tongwi no ekmatro Tripura rajyo ni 12.5 lokho jonojati ongso ni borok no lama phunuknani ekmatro disa. Mami disa hinkhe kichu din age 35,000 Reang soronarthi rok no je brani samajik, orthonoitik je piche tongma brano je dui mutho onno twi sari mani je chinta dhara, Antyodaya Jojona ni maidhyome je card ni maidhyome 6000 something card diye, kintu abono chwng Jonojati Morcha Pradesh Committee pokho theke bo chini Rajyo Sorkar ebong Pradhan Mantri Narendra Modi, Amit Shah bai bono dhonnobad janaio. Mami hinkhe chwng onek dino bibhinno rajnoitik dol, ancholik dol bo khenaiha, kintu kuno sofol wngya, ekmatro Bharatiya Janata Party sorkar protistito wngmani poro chwng ADC elaka o Ekolobyo School hindi, paniyo jolni bebostha hindi, rastaghat ni somosya hindi, abono somadhan khaimani chesta wng tongo, kintu oneke proshno khaio je keno lama taratari wngya, kintu somoy bo jehetu kom kho, prai 3.5 bochor, 3.75 bochor, ei jonno joto jonojati. Khulumkha, ang Dokhin Jela Pilak District Jonojati Morcha ni President Anandaram Tripura. Tini nini chini 37 Jonojati Morcha uddoge je Ratanpur bazaro je chini sobha, chini MDC mwchang naithok Hongso Kumar Tripura ni je bono akromon khlaiben, mane CPM rok je Motha nam rwui nai je bono je akromon khlai, o akromon no chwng protibad janai ajke meeting. Chini akromon sudi ya protibad misil le sara Tripura rajye misil chora, abo chini protibad misil chora nai tumui himba thamsa hwnwi nai borok je chini jonojati rok no je ekta bibhinno prolobhon dekhai je ajke rajbongshor porichoy rwi chini jonojati no je bibhinno rokomer agat khlaimani, Social media bondhurok joto bo nugwi tongo ba chini jonojati karjokorta joto tongnai borok bo nugwi tongo. Aste thamsa shobder ortho sudu borokni power lube. Aste prothom jokhon chini abo Congress ni president tongphuru bo tama saka, prothomo chwng jati nainai, erpore se party ni sawinai, erpore bo party khaiya hinwi sainai, aske tini party phainai. Bini age bo bibhinno abo NGO samung tainai, aske party twi phainai. Jeta Patal Konya no twiye bo bono ekta chini jonojati Patal Konya o. Bono twiye bo bibhinno abo ekta misguide khainai, aske bono thokainai bo aske je jagao phaimani, aborok joto bo nuknai, chwng ekta bata rwnai aske tini i abo protibad misil theke ang ekta bata rwnai somosto jonojati bondhurokno ang ekta bata rwnai je agami dino i thamsa shobder ortho je bhul, chwng kuno din kuno party chini ancholik dol jeta chini Tiprasa wngthung, Tipra Motha, Tipra ha wngthung, borok ekta bhaotabaji, borok ekta chini Tiprasani bibhed khlainai, chini jonojati je unnoyon, si unnoyone beghat khlaio. Aske chini Sita, abo chini je Bharatborsho je orthomontri Nirmala Sitharaman bo phaiye je chini je 1300 koti taka je declare mane abono chwng somosto jonojati bhaini bisingo jate prottek gore gore thangwi jate prottek nogo nogo thangwi jate unnayonir bata jate mannai i asha biswas khlainai. Ang jonojatino jotono koinai je agami dine thamsa shobder ortho norok joto bo bibesona khlainai wngthung je thamsa shobder ortho chini jonojatini prochondo abo wngnai, kharap wngnai, abono sagwi ang jotono khuluma rwha, nomoskar khulumkha. Janata পার্টি বিষ্ণুমুখ মণ্ডলে জনজাতি মোর্চার উদ্যোগে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে স্বশাসিত জেলা পরিষদের যে বিরোধী দলনেতা, ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতিনিধিত্বে নির্বাচিত এমডিসি হংস ত্রিপুরা মহোদয়ের উপর মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টি, লাল তিপ্রা মথা এবং তৃণমূলীদের যৌথ চক্রান্তে যে প্রাণঘাতী হামলা হয়েছে, তার প্রতিবাদে আজকে আমাদের বিক্ষোভ সমাবেশ। বিক্ষোভ আমাদের সমাবেশে উপস্থিত আছেন আমাদের এই মণ্ডলের জনজাতি মোর্চার সম্মানিত মণ্ডল সভাপতি, আমাদের মধ্যে উপস্থিত আছেন আমাদের জনজাতি মোর্চার দক্ষিণ জেলা কমিটির সম্মানিত সভাপতি, মঞ্চে উপস্থিত আছেন আমাদের জনজাতি মোর্চার রাজ্য কমিটির সহ সভাপতি, মঞ্চে উপস্থিত আমাদের দক্ষিণ জেলার জনজাতি মোর্চার জেলা কমিটির সহ সভাপতি এবং আমাদের আজকের সভায় উপস্থিত জনজাতি অংশের মায়েরা, বোনেরা, আমার প্রাণপ্রিয় ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তাগণ, সকলকে ভারতীয় জনতা পার্টির বিশ্বমুখ মণ্ডলের পক্ষ থেকে গৈরিক অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। আমি ছোট্ট আকারে দু একটি কথা আপনাদের সামনে তুলে ধরব। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Haino hai hor kuthugo musuk khogwi tlangjakmani patimung kasawi phaikha. Haino hai hor kuthugo musuk khogwi tlangjakmani patimung kasawi phaikha. Patimung patikha Chasal horo Bisramganj thana khobjak Chorilam Chechurimai Borojola amchaini Gorango Palni nukhungo. Masa musuk malkhungo tisamani ulo tei masa tisana naiphuru amchaini lukurok saimana bai yakarwi kwlangkha tei kharwi thangkha sikokni bodolrok. Aboni yagulo koktwma manwi joto kamini lukurokbo ongkhorlaikha, khokjaknai nukhungni borokbo ongkhorwi phaikha. Patimungno twi kok tisal phungo Bisramganj thanao phai nukhungni bororok kaisa GD entry bo khlaikha tei Borojola amchaini okrano bo sajakha. Bisramganj thanao kok sejak phano tabukbo naimwthangrok patimung thaio phai mungsa koktwma naharyakho hinwi kok sejakha Gorango Palni hik. Tinini Kokborok koktwma abswkno, ulni Kokborok koktwma nainani bagwi joya wi naitugwi Swrang Jati.